YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımızda sizlere doğada deve dikeni, eşek dikeni, kenger bitkisinin bir türü olan deve dikeninden bahsedeceğiz. Deve dikeni insanoğlu için alternatif tıpta şifalı bitkiler statüsünden biridir. Adından da belirttiğimiz gibi deve dikeni olduğundan, eşek dikeni olduğundan her tarafı dikenlidir. Özellikle bu bitki sıcak topraklarda, yağmursuz, hatta çok az yani yağmurlarda doğadaki toynaklı hayvanlara yeşil kaldığından, toynaklı hayvanların beslenmesi için yanında başka hiçbir bitkinin yetişemediği, susuzluğa son derece dayanıklı olan, toynaklı hayvanlara bir yiyecek olan kenger bitkisinin adı da deve dikeni, eşek dikeni isminin verilmesi de işte bundan kaynaklanmaktadır. Ve burada yağmur bu sene çok iyi yağdığı için taze olmaktadır. İnsanoğlu için faydaları, kenger bitkisinin dikeninin tohumları, henüz bunlar dikenler tohum açmamış ama insan sağlığı için alternatif tıpta bir ağız eti ve diş eti hastalıklarında bir diş macunu niteliğinde algılanmaktadır. Yapılan klinik çalışmalar doğrultusunda. Ve diz boyumuza gelen bu kenger bitkisi her tarafımıza dikenlere batmaktadır ama olsun, buna değer. Ve ayrıca alternatif tıpta bir kas ve spam çözücü olduğundan bir kas gevşetici olarak da düşünebilmektedir. Ve sindirim sistemine de faydalı olan kenger bitkisi bu özünden açacak dikenlerinin içinden, tomarının içinden çıkacak tohumları alternatif tıpta ilaçlarda yapılmaktadır. Mide ve bağırsak sorunlarına, diş eti hastalıklarına da faydalı olmaktadır. Kas ve spam çözücü özelliği de olan kenger bitkisi insan sağlığı için faydalı bir bitkidir. Burada şifalı olabilecek birçok bitkiler vardır. Ebe gümeci bitkisi, kenger bitkisi, şahmeran otu gibi çok değişik bitkiler vardır. Bu sene Türkiye'nin her tarafına maşallah haddinden fazla yağmur yağdığı için Türkiye'nin her toprağında doğada yağmurun toprağa verdiği hayatla birlikte böyle şifalı bitkilerimiz, kaz ayağı bitkilerimiz gürlü bir şekilde yetişmektedir. İşte doğada bugün sizlere kenger otunun faydalarından bahsetmeye çalıştık. Hoşçakalın.